Алы хӕдзарӕн дӕр йӕхи фарн, йӕхи гъдау ис. Фыдӕлты фарнӕй цы хӕдзар хайджын вӕййы, не гъдӕуттӕ тынгдӕр цы бинонты хсӕн хъахъхъӕд фӕцӕуынц, уыцы хӕдзары бинонтӕ адӕмы хсӕн нымаддӕр, кадджындӕр вӕййынц. Ахӕм хӕдзарыл нымад сты Кокойты бинонтӕ. Вӕйзӕртӕ хорз нӕ знаг телекӕсджытӕ, нӕ бон алӕвӕрды уазӕг у Кокойты Тарзан. Тарзан райгуырд горӕт Цхинвалы. Цхинвалы цардысты йӕ ныййарджытӕ Аршак ӕмӕ Дуся сӕ хъӕбултимӕ. Се взонгад сӕ царды рӕсугъддӕр бонтӕ ам арвыстой. Амондджыныл нымадтой сӕхи. Амыд сӕ куыст, ам лӕггад кодтой сӕ уарзон сыхӕгтӕн дӕр. Сӕ зӕрдӕйы хъарм алкӕуыл дӕр ӕххӕссыд ӕмӕ абон дӕр уымӕй фӕкӕнынц сӕ хорзы кой. Сӕ кӕстӕртӕ дӕр зивӕг цы уыд, уый нӕ зыдтой. Зӕрдӕрайӕ, амондджынӕй цардысты. Ныййарджытӕ хорз ӕмбӕрстой ахуырӕн цы нысаниуӕг ис ӕмӕ афтӕмӕй сӕ хъӕбултӕ фтыдтой ахуыры фӕндагыл ӕмӕ ма уӕдӕ амондӕн ӕндӕр цы хъӕуы. Мӕ фыд мӕ мӕ мад куыстой мӕнӕ Цхинвалы херын нал уӕвӕусы завод, химзавод уыди. Мӕнӕ краскотӕ кӕм уагътой, хӕусы завод. Мӕ джы фӕкуыстой йӕ райдианӕй суанг цалынмӕ мӕнӕ нӕ фехӕлди советтон дуг, советтон системӕ цалынмӕ куыста, уӕдмӕ. Мӕ уыдысты хорз кусджытыл нымад. Ну, мах ӕртӕ сывӕллонӕй, ӕз мӕхӕдӕг хистӕр, мӕ дыууӕ хойы хӕзоры хъуаг ничӕмӕ ӕййӕфтам. Кӕнӕ хӕрдӕй, кӕнӕ пысулӕй, кӕнӕ ӕндӕр истӕмӕй махмӕ хъуагдзинад нӕ уыди. Ну, сӕвидтой мӕнӕн мӕ фыд ахӕм адӕймаг уыди мӕ уарзта ирон сфӕлдыстад. Ӕз чысылӕй фӕстӕмӕ хъуыды кӕнын, мӕнӕн ссыди Советон Ирыстон, фидиуӕг, мах дуг. Мӕ ма уымӕй уӕлӕмӕ ноджы рафыста, уӕд фӕзынд ногдзау сывӕллӕттӕн цыди ахӕм журнал. Ме рвылмӕй дӕр истон уыцы рӕстӕджы. Мӕ уыцы рӕстӕджы ӕз фӕсахуыр дӕн. Ну, цымыдисаг куыннӕ уыди фидиуӕджы дӕр ӕмӕ мах дуджы дӕр-иу уыди уацтӕ, цымыдисаг уацтӕ ирон историйыл, ирон филологийыл, уӕлдайдӕр ногдзау куы фӕзынди, уӕд, уӕд цымыдисаг уыди ме истам, ме кастыстӕм. Мӕ фыд уарзта зарын, мӕ уыди курдиатджын зарӕггӕнӕг цалдӕр хаттӕн. Мӕнӕ нӕ хур чи уыди, симды хур фӕсидтысты, фӕлӕ нӕ зонын, нӕ басыди. Мӕ мад дӕр афтӕ уыди, хуымӕтӕджы кусӕг, Фӕлӕ мӕнӕ хӕзоры куыд вӕййы, мӕнмӕ цыдӕриддӕр хорздзинадӕй исы, ныхасы мидӕг дӕр, ӕгъдауы мидӕг дӕр рахастой, уыдон иууылдӕр сты мӕ мады фӕрцы. Мӕ мах уазӕгуарзаг бинонтӕ уыдыстӕм, хӕларуарзаг бинонтӕ уыдыстӕм, мӕ нӕ хӕзоры цух никуы уыди, кӕнӕ ме мгӕрттӕ, кӕнӕ мӕ хоты ӕмгӕрттӕ, ӕмбӕлттӕ, иууылдӕр-иу уыдыстӕм махмӕ. Иузӕрдӕй ӕз мӕ сабибонтӕ, ме скъолайы фӕвдымӕ ӕрвыстон тынг рӕсугъд, ме мбӕлттимӕ, ме мгӕрттимӕ. Иугъуызон ахаст уыди сывӕллонмӕ уӕд алкӕцы диарӕгӕй дӕр. Уыдон уыцы рӕстӕг уыди тынг диссаг рӕстӕг. Тынг цӕстуарзон рӕстӕг. Ӕз никуы хъуыды кӕнын мӕ мӕхи ниорӕг нӕ, фӕлӕ ме мбӕлттӕ искӕй ниорӕгмӕ дӕ мо фӕрсо. Хонис ӕмӕ тыхсыс, кӕнӕ хӕзоры куыд стут, кӕнӕ хонис проблемӕимӕ куыддӕр хохӕм, мӕнӕ сымо иу бинонтӕ уыдыстӕм охӕм, охӕм хъомыл кодтой мимиогӕй. Тарзан каст фӕцис горӕт Цхинвалы иуӕндӕсӕм астӕуккаг скъола. Цӕвиттойнаг уыдис куыд йӕ ахуыры, афтӕ йӕ уагахаст ӕмӕ ӕгъдауӕй дӕр. Сӕ уарзон ахуыргӕнджытӕ сын уыдысты тынг ӕввахс адӕймӕгтӕ, сӕ дыккаг ныййарджыты хуызӕн. Тарзан сӕ йе мкъласонтимӕ сты ӕгӕрон бузныг, уал азы дӕргъы сын сӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй кӕй амыдтой ӕмӕ сӕ царды раст фӕндагыл кӕй бафтыдтой, уый тыххӕй. Уыдон фӕрцы сын байгом уӕрӕх фӕндаг сӕ дарддӕры царды. Скъолайы азты Тарзан архайдта хорз ахуыр кӕныныл ӕмӕ ацы хъуыддаг йӕ къухы ӕфтгӕ дӕр кодта. Фӕлӕ уӕды мӕ рӕстӕджы ахуыргӕнджытӕ мӕнӕ сымосӕгӕй дӕр нӕ ныййарджытӕ уыдысты ахӕм охоссӕмыди. Зӕгъӕм, иу бон сывӕллоны скъоламӕ не рбацыди. Уӕд телефон тёжрынч, фӕлӕ нӕмӕнгӕй дӕр хъуым охыргӕнӕг хӕусы бон. Ӕрбассӕуа хӕдзармӕ, йӕ базона, сӕмӕн нӕ уыди сывӕллоны скъолайы. Фӕскуыст ниорджытӕ куыд уый хӕдзары хафтӕ ӕрбасти. Мӕйвӕй базыдта. Сӕмӕ кӕнӕ фӕрынчын и, кӕнӕ цыдӕр хабар уыди, кӕнӕ куыддӕр. Стӕй сӕ хъус тынг дардтой. Сывӕллон хӕдзары цы уавӕрты сӕры стонг не ййафы миййаг, кӕнӕ йын сыгъдзӕн уавӕртӕ йӕ уроктӕ аразынӕн, уыдон иууылдӕр бӕлвырд кодтой ахуыргӕнджытӕ. Мӕ сын ахӕм ӕххуыст уыди сывӕллон мӕнӕ цыма сӕхи бинонты уӕнгтӕ уыдыстӕм ахӕм ӕххуыст. Ӕз тынг райгондӕй фӕмысын мӕ ахуыргӕнджыты. Бирӕтӕ джы абон сӕрыгас нал сты дзӕнӕты бадӕт, фӕлӕ сӕ ӕз фӕхъуыды кӕнын ӕмӕ сӕ фӕмысын мӕ уыдысты сӕгай адӕймӕгтӕ. Мӕнӕ хин хаттӕй-хатт скъоламӕ дӕр байӕм, херун ӕндӕр дуг у. Сӕвиттон сывӕллон скъоламӕ ку не рбацӕуа, уӕд ӕй хъуамӕ хӕусы смахуыргӕнӕг базона, сӕмӕннӕй скъолай хъуамӕ азура, ме бафра кӕнӕ фӕрынчыни, кӕнӕ цыдӕр уавӕри, кӕнӕ хӕдзары цыдӕр проблемӕй, кӕнӕ куыддӕр. Чи зоны, афтӕ дӕр у. Нӕ зоны, фӕлӕ уӕд афтӕ уыди. Мӕ ахуыргӕнӕг ӕрмӕст ахуыр нӕ кодта, уроктӕ нӕ лӕвӕрдта, фӕлӕ ма хъомыл дӕр кодтой. Уымӕн мӕ ерынмӕ нӕ зонын, чидӕр сывӕллонмӕ фӕхыл кодта ахуыргӕнӕг. Ме ныййарджытӕ тӕрхондонмӕ бадӕттой, чи дам дын радта бар. Мӕнӕ уӕд та ахъаззаг над дӕр иу нӕ фӕкодтой ахуыргӕнджытӕ. Мӕ мастӕй хорз лӕппу фест ме хӕдзары схъӕр кӕн, уӕд дыккагӕй ноджы райсдзынӕ дыууӕ хатты стырдӕр над. Ноджы фӕрӕдыдтӕ, мӕ дӕлджыр хауди. Ирынӕн дӕр ӕзолахасту. Мӕ самох хевӕд ноджы тынгдӕр уарзтон. Къухӕй ныл чи ркалдта, уыдон ноджы тынгдӕр уарзтон. Уымӕ мӕ цӕрӕх ӕмӕ хост уыди. Ахуыры ӕмрӕнхъ Тарзан активон хайад иста скъолайы ӕхсӕнадон царды. Спортмӕ рӕвдз кӕй уыдис, уымӕ гӕсгӕ йын дзы уыдис хорз ӕнтыстытӕ. Ам ын йӕ къух арызта йӕ фидар уӕнгты сконд. Бӕстӕисӕн спорты хуызӕй бацахста бирӕ призон бынӕттӕ, афтӕмӕй йын циндзинад хастой йӕ алы ӕнтыст дӕр. Советон системӕ хорз уыди. Советон чидӕр дӕ сыхӕгтӕй, дӕ хистӕртӕй кӕй зоныс, уыдонӕй цыдӕр секцимӕ ссӕуы, уӕд махмӕ цымыдис касти. Кӕдӕм ссӕуы, стӕй ма йын сгуыхтдзинӕдтӕй кӕд уыди, уӕд мах дӕр цымыдис кодтам, ӕмӕ иу бацыдыстӕм, бакӕсӕм, чи хъӕбысӕй хӕстмӕ, чи уӕззӕуттӕ исынӕй, чи футболмӕ цыди. Уӕд мӕнӕ нӕ хи спортскъола чи уыди, уый универсальный уыди, уым гимнастикӕ уыди, акробатикӕ уыди, уӕззӕуттӕ исӕнджы уыди, хъӕбысхӕстджы уыди, волейбол, баскетбол уыди, мӕнӕ гандбол кӕй хонӕм, хӕуи уыди, спорт алӕхуызтӕ. Ӕмӕ уӕды рӕстӕджы ахӕм сывӕллон стӕм уыдаид, иугӕр рызӕй рынчын ма уыдаид, мӕ чи нӕ суыдаид секцимӕ. Ӕмӕ фӕстагмӕ уыйбӕрц сбирӕ и уыцы секциты архайдмӕ нал фаг кодта. Ӕмӕ уӕд уӕртӕ Жанеты бадинаг мӕрдты уӕд иу уыдис Дмитрий Дадиани, ӕмӕ уӕртӕ стыр парчы, мах ӕй стыр парк хонӕм, ӕм скодта, сарӕзта бокс уӕзтӕй сӕрмӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕсты скъола. Мӕ ӕстӕм къласы ссыдтӕн нӕхи спортскъоламӕ, мӕ ӕстӕм къласӕй фӕстӕмӕ та Шолымӕ институт фӕдӕн, уӕдмӕ та хӕусы скъоламӕ. Ме схуыдта школа высшего мастерства бокса, борьбы и тяжелой атлетики. Школайы рӕстӕджы сӕвиттон ӕз дӕсӕм кълас ахуыр кодтон, ӕмӕ уыди Гуырдзыстоны скъоладзауты хсӕн спартакиада народов Грузии, уыди отборочный на первенство Советского Союза, ӕмӕ хӕум фыццаг хатт счемпион дӕн, уӕлахиз ссыдтӕн, уӕд ма скъолайы ахуыр кодтон. Ну, уыцы рӕстӕджы сывӕллӕттӕй уыдысты кӕрӕдзимӕ сӕ хъус тынг дардтой ӕмӕ уый иннӕтӕн дӕр стимул лӕвӕрдта. Фӕлӕ ахӕм ӕз никӕй хъуыды кӕнын, мӕ кӕмдӕр уӕлахиз сси, мӕ йӕхи сӕппӕла кӕнӕд, уӕд афтӕ ӕфсӕрмыгӕнаг уыдысты иууылдӕр сывӕллӕттӕ, скъолонмӕ и мӕ гӕсгӕ ӕз дын куы зӕгъин, скъола фӕдӕн. Ӕмӕ стӕй фыццаг курсы уыдтӕн, мӕ сӕххӕст кодтон СССР сӕдисы спорты мастеры норматив. Ӕмӕ дын цӕмӕн зӕгъын, зӕгъӕм, исчи нӕ сыди секцимӕ. Уӕд ахӕм тенденци уыди, ӕмӕ-иу тренертӕ сӕхӕдӕг сыдысты скъолатӕм. Ӕмӕ-иу зыдтой, кӕй фӕнды, зӕгъӕм, ус секцимӕ кӕнӕ ӕндӕр секцимӕ, ӕмӕ-иу сӕ сӕхӕдӕг срозенгурд кодтой, бакуыстой-иу семӕ сом ӕрбассу, дӕ хъус бадар, бакӕсол. Чи зоны, дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕсвӕдтыл тыххӕй ничи у, фӕлӕ ӕрбассу мӕ бакӕс-иу иннӕ. Мӕ бирӕтӕ бацыдысты мӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди мӕ райдыдтой сӕрын. Уый нӕмӕнгӕй уыди, зын сӕмӕ советон системӕ, хорз системӕ уыди. Фыццаг бынаты сын уыди адӕймаджы уӕлдайдӕр сывӕллоны нӕниздзинад. Тарзан ахуырмӕ, спортмӕ взыгъд рацыд. Сӕ адарддӕр кӕнын та уыд йӕ сӕйраг бӕллиц, фӕндыд ӕй физкультурон факультетмӕ бацӕуын, фӕлӕ йӕ фӕндтӕ нӕ фӕрӕстмӕ сты. Бирӕ рахъуыды-бахъуыдыйы фӕстӕ ссис Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институты ирон фӕсарӕйнаг факультеты студент. Ам дӕр та Кокойты лӕппу равдыста йе взыгъддзинад, йӕ зонындзинӕдты къӕбиц фылдӕрӕй-фылдӕр кодта, тырныдта ахуыры бӕрзӕндтӕм ӕмӕ йӕ дӕсныйадмӕ хызтис фидар къахдзӕфтӕй. Цӕвиттон, скъола фӕуд куы кодтон, уӕд мӕнӕн мӕ хъуыды уыди дарддӕр физкультурон факультетмӕ хайадмӕ бацӕуын. Ӕмӕ стой фыццӕгӕм азы цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ институты хӕс факультеты хгӕд уыди. Нӕ сын уыди прием. Ӕмӕ мын зыдтой Тбилисы физкультурон институтмӕ. Фӕлӕ мӕ ниуӕрджытӕ не сразы сты. Ӕмӕ уӕд посыдтӕн ирон фӕсарӕйнаг хайадмӕ. Ам нӕхимӕ, уымӕн ӕмӕ мын скъолайы ахуыры рӕстӕджы дӕр уӕлдай мӕ хъус дардтон ирон литературӕмӕ. Уарзтон кӕсын ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр, радзырдтӕ дӕр, иннӕ. Ирон фӕсарӕйнаг ӕвзагӕй афтӕ нӕ уыдтӕн, фӕлӕ мӕ райстой. Мӕ мын ахуыргӕнджытӕ уыди, университет, институт уыди, мӕ мӕ нӕ ныууагътой, хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр ахуыр кӕнай фӕсарӕйнаг ӕвзаг дӕр. Мӕ уым дӕр кӕйдӕр загъдау схӕсдымысты мӕнмӕ. Ӕндӕр чысыл фӕхуыздӕр дӕн ӕмӕ ӕнтыстджынӕй куыст фӕдӕн. Балерттӕгтӕ уыдысты диссаг адӕймӕгтӕ. Ерын сӕ абоны студенттӕ кӕй зӕгъӕн кӕйдӕртӕ ма ӕййӕфтой. Мӕ рӕстӕджы ма чи уыди, уыдон. Сӕвиттон Плиты Гацыр. Ендӕр кӕцы лекцитӕ ӕмӕ кӕцы диссаджы лекцитӕ. Сӕвиттон мӕнӕ ерын фӕсарӕйнаг факультеты Уалыты Зинаида Суслановна Зина. Уый дӕр кӕцы романмӕ, уый дӕр у диссаджы ахуыргӕнӕг. Фӕлӕ ма уӕд уыди цӕвиттон Мамиты Гига литературӕ касти. Ӕвзаг нын касти Цхуырбаты Елизавета Ивановна. Уӕд нын касти ӕвзаг абон дӕр кусы, ӕмӕ бирӕ азты фӕкусӕт ноджыдӕр Битарты Зоя. Уӕд йӕхӕдӕг ӕрмавзонг лектор уыди ӕмӕ уыдис цымыдисаг йӕ лекцимӕ байхъусын. Уыдис нын ӕндӕр ахуыргӕнджытӕ дӕр, цӕвиттон, уырыссаг филологийы ахуыргӕнджытӕ уыдис, цӕвиттон, Ершов. Ӕмӕ уый дӕр ахӕм мӕнӕн афтӕ цӕмӕн дам дӕ лекцийыл ацу мӕ дам дӕ результат фӕхуыздӕр кӕн, ома секцимӕ ссу. Ам дам сӕхӕудон дам зоны дам дӕ ссӕрибар кӕнӕн, вот ахӕм. Уымӕ мӕхӕй дӕр спорт асахуызи кӕддӕр хайадиста мӕ уарзта, ӕз ме дам ассу дӕн дам перспективӕй дам дӕ ссӕрибар кӕнӕн. Институты азтӕ дӕр уыдысты тынг рӕсугъд, уымӕн ӕмӕ уӕд алыгъуызон конференцитӕ, алыгъуызон конкурстӕ мӕ хъуамӕ хайад райса ӕндӕр гӕнӕн нӕй, кӕнӕ иу хуызы, зӕгъӕм, конференцитӕ уыдис ирон ӕвзагӕй ӕмӕ литературӕйӕ дӕр ӕмӕ Англисаг ӕвзагӕй дӕр. Уыдис спортивон алазон конкурстӕ. Алхатт дӕр хайад истам, куыд ӕмбӕлди, афтӕ. Ӕнтыстджынӕй каст фӕцис уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон ӕмӕ лӕмӕрсидтысты 1926 азы Советон ӕфсады рӕнхъытӕм. Йе мбӕстагон хӕс сыххӕст кодта дард Хурыскӕсӕны. Мӕнӕ херниӕйтӕ фӕзурынц афтӕ, Советон ӕфсады уӕды рӕстӕгмӕ херыны рӕстӕг абарынчмӕ, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Советон ӕфсад тынг тыхджын уыди. Мӕнӕ херниӕйтӕ фӕзурынц, бынтон рӕстӕг сафӕндон у ӕфсады баслужбӕ кӕнын, ӕмӕ уый тынг рӕдыд хъуыды у. Уымӕн ӕмӕ ӕфсады ӕвзонг адӕймаг сфӕлтӕры. Сӕрды алы зынзинады дӕр сӕттӕ уыджын зӕгъӕм баслужбӕ кодтай ӕфсады, уӕд, уӕд сӕттӕ дӕ алыгъуызон уавӕрмӕ дӕр. Ӕмӕ уӕдмӕ дӕсниад дӕр райсджынӕ, ен сӕвиттон ӕз танкист уыдтӕн, мӕ хъуамӕ сӕрбахъуыды рӕстӕджы хъуамӕ Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнын дӕ бон у. Уымӕ гӕсгӕ ӕфсады алы ӕвзонг адӕймаг дӕр хъуамӕ стӕй нӕуи дӕр уый у нӕ хӕс. Афтӕ фысти нӕ Конституцийы дӕр, уый у священный долг, нӕ бафидгӕ хӕс алы адӕймагӕн дӕр цалынмӕ бӕлвырд кары уӕд ӕмӕ куы сӕр куы бахъӕуы, уӕд хъуамӕ хъахъхъӕна йӕ Фыдыбӕстӕ. Куыст цардӕффӕрӕзт ӕрдзон ӕфсадӕй рыздӕхгӕ уал кусын райдыдта йӕхӕдӕг кӕдӕм цыди спортмӕ уыцы ахуыргӕнӕндоны. Тарзан равдыста сывӕллӕттӕм йӕ уарзондзинад ӕнӕвгъауӕй сын амыдта спорты сусӕгдзинӕдтӕ, уыцы хорз ӕнтыстытӕ дӕр. Куыстмӕ бацыдтӕн, мӕнӕ спортмӕ кӕдӕм цыдтӕн, секцимӕ хӕусы стыр парчы хӕусы уӕлдӕр дӕсныйадон скъоламӕ уӕд йӕ директор уыди Женеты бадинаг Косты Гри. Косты Гри уыди мӕнӕ спорты хасы хуызы Хуссар Ирыстоны бындурӕвӕрӕг дӕр. Уымӕн ӕмӕ Гри уыди дыууӕ хатты Советон Цӕдисы уӕлахиздзау ӕмӕ Советон Цӕдис ӕмӕ дунейы мировой рекордсмен. Мӕ размӕ дӕр уыди архайдта чидӕртӕ, фӕлӕ йын бындур рывӕрдта Косты Гри, мӕ директор дӕр уый уыди ӕмӕ мӕ фӕзыдта, ма кӕд афтӕ бындуронӕй никуы кусы, зӕгъгӕ, уӕд мӕ нӕ рацу. Мӕ бацыдтӕн, сывӕллӕтты дӕр ӕртымбыл кодтон, мӕ афӕдз бакуыстон хӕусы секцийы тренерӕй. Тренерӕй куыстон, иу хуыдта кодтон сывӕллӕтты дӕр ерыстӕм, мӕ кӕддӕр загъта, успехтӕ дӕр уыди, сгуыхтдзинӕдтӕ дӕр уыди, фӕлӕ ма куыстон, афтӕмӕй мӕм фӕсидтысты фӕскомцӕдисы горӕт Цхинвалы комитетмӕ, уымӕн дӕ фӕнды бакусын фӕскомцӕдисы. Бирӕ разур-базуры фӕстӕ мын Гри йӕхӕдӕг афтӕ аскуыстӕн никуыдӕм ивӕрзы, кӕддӕр фӕндуат кӕсты, кӕддӕр ӕрбаздӕхджынӕ, фӕлӕ иугӕр кӕмдӕр дӕ сӕр хъӕуы, уӕлдайдӕр фӕскомцӕдисы, уӕд уӕд сразу ма фӕзивӕг кӕзӕг ӕмӕ ашу бакус. Нӕхиуӕд нӕуӕзӕ мазы Босыдтӕн, ну, стой форостӕм фӕуд кодта, нӕуӕзӕ маз райдыдтам, хед райдыдтон горӕт Цхинвалы фӕскомцӕдисы комитеты, уӕд хуынди афтӕ спортивон ӕмӕ ӕфсӕддон массон хайад. Цалынмӕ куыстон, уӕдмӕ уӕхӕдӕг ӕххуыс хъуыды кӕнут. Райдыдта мӕнӕ хасы змӕст, стайыстӕм аз уӕхӕдӕг хорз хъуыды кӕнут ам ивд ӕрцыди хицауад, стӕй стой фарастӕмӕ арӕзт ӕрцыди ӕхсӕнадон змӕлд адӕмон ныхас, ӕмӕ уым дӕр хайад райстам. Мӕ зӕрдыл лӕууы нӕуӕзӕм азы сентябры, дунӕм сентябры облӕххӕсткомы депутаттӕ куы рахастой фӕндон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны областӕй арӕзт куы рцыди Хуссар Ирыстоны Советон Демократон Республикӕ Советон Цӕдисы сконды уый уыди нӕуӕзӕм азы. Ӕмӕ хӕусы Рӕстӕджы рахастой фӕндон дӕр, цӕмӕй ивд ӕрцӕуа облӕххӕстком ӕмӕ ногӕй ӕвзӕрстытӕ цӕуой ног сфидаргонд республикӕмӕ депутаттӕн. Ӕмӕ нӕуӕзӕм азы декабры уагъд ӕрцыди ӕвзӕрстытӕ фыццаг фӕсидт. Мӕхӕм дӕр хайад райстон. Ӕвзӕнгтӕ сарӕзтам къорд, уӕд иуылдӕр уыдысты иумандатон участоктӕ, фадгуытӕ. Ма алчидӕр хайад райста йӕ фадыджы. Ӕмӕ 75 депутатӕй 14 уыди ӕвзӕнгтӕ. Mi фарастсӕдӕстай фарастӕм азӕй ми 949-ӕм азмӕ та куыста фӕскомцӕдисы горӕт Цхинвалы комитеты хайады хистӕрӕй. Ми 945-ӕм азӕй ми 996-ӕм азты куыста Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы кафедрӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Дзӕвгар азты куыста мидхъуыддӕгты органты, уыд парламенты фыццаг ӕрсидты депутат. Уӕд уыди фыццаг фӕсидты парламенты сӕрдар, уӕлдӕр совет хуынди уӕд, Хъуылымбегты Торез, Женеты бадӕт, ме хӕдивӕг Шоши Талан уый дӕр мӕнӕ ӕрӕджы фӕзиан и Женеты бадӕт. Мӕ хӕусы скондӕй суанг фыццаг фӕсидты куысты кӕронмӕ уӕддӕр уыдыстӕм активон, уымӕн ӕмӕ иуырдыгӕй хӕст дӕр уыди, иннӕрдыгӕй куыст дӕр уыди мӕ уыдис тынг цымыдисаг рӕстӕг. Адӕм нӕ зыдтой сӕ фӕуджын. Ну, уӕд ӕнхъӕл чи уыдаид ӕмӕ иууыл тыхджындӕр бӕстӕ афтӕ йӕ бындур ныззилджын ӕмӕ фехӕлджын Советтон Цӕдис. Ӕмӕ ӕз уыдтӕн ӕвзонгдзинад ӕмӕ спорты комитеты сӕрдар. Фыццаг фӕсидты. Стӕй дыккаг фӕсидты дӕр мӕ равзӕрстой депутаттӕй мӕ мӕ куыст уым дарддӕр кодтон. Фӕлӕ уӕд мидхъуыддӕгты органты чысыл сухзинӕдтӕ уыди, сыгъуызӕн пъланы нӕ сыдысты куыстмӕ мӕджы фӕткмӕ ӕгъдау йӕ бынаты нӕ уыди бынтон. Мӕ мад бахатыди, уӕдӕ министр Пӕрӕзта Талон мӕхӕй дӕр взонг уыдтӕн, нырма мӕ чи зоны, нӕ фӕзивӕг кӕнай мӕмӕ, форсмӕ ӕрбалӕууай, цӕмӕй мидхъуыддӕгты органты куыст дӕр сӕндидзын кӕна. Мӕнӕ нӕ паддзахадӕн йӕ иууыл рӕбинагдӕр, фидардӕр цӕджындз, уымӕн ӕмӕ ӕхсӕнады фӕткмӕ ӕгъдау куы нӕ уа, уӕд цыфӕнды паддзахад амай. Нӕ дын самады уыдзӕнис, уымӕн ӕмӕ афтӕ рауади хъуыддаг. Мӕ уӕды къухдариӕгад фӕуагътой, уӕдӕ сжурын советтон дуджы рӕстӕджы ма. Ӕмӕ уӕд органтӕй дӕр бирӕ тасыди. Мӕнӕ ма кусын чи зыдта, органты куыст дӕсниад кӕмӕ уыди, уыдонӕй сӕ фылдӕр рацыдысты. Ӕмӕ аздадис афтӕ куыддӕр быгъдӕггондӕй. Ныр кӕй райстон фӕсивӕд цыдысты, фӕлӕ афтӕ активонӕй нӕ цыдысты. Ӕмӕ коллектив хорз уыди, фӕлӕ сухсинӕдтӕ ййӕфта сӕрмагонд скондӕй, личный составӕй. Мӕ уӕд хъуыди ӕрбакӕнын ӕмӕ сахуыр кӕнын ӕвзонг фӕсивӕды, цӕмӕй дарддӕр органты куыст цӕуа. Мӕ ус куысты рӕстӕджы дӕр нӕхӕдӕг ӕз моз мӕхӕдӕг дӕр ӕвзонг кусӕг уыдтӕн, фӕлӕ советтон дуджы уыдис ахӕм административон органтӕ, уый комсомолты дӕр уыдис, мӕ кӕй нӕ хъӕуы партияйы дӕр уыди, мӕ уым уырдыгӕй ӕз зыдтон, кӕй нӕ хъӕуы, куыд хъомыл кӕнын хъӕуы, ӕвзонг фӕлтӕр сӕмӕ иу куысты ма къуыхсы кӕной. Мӕ схъомыл кодтон фӕсивӕд. Куыст хорз у, фӕлӕ адӕймаджы царды сӕйрагдӕр бынат ахсынц бинонтӕ. Ӕрыгон чызг ӕмӕ лӕппу сӕ амондагуры кары куы бацӕуынц, уӕд фӕагурынц, хуызӕй дӕр ӕмӕ уагахастӕй дӕр зӕрдӕйы домӕнтӕн дзуапп чи фӕдӕтты, ахӕмы. Сӕ цард ахӕм домӕнты фӕстиуӕгӕн чи баиу кӕны, ахӕм ӕмкъӕйттӕ вӕййынц амондджын. Кокойты Тарзан ӕмӕ йе мкъай Хъотайты Лили сӕ цард баиу кодтой хӕрзӕвзонгӕй. Амондджын кӕстӕртӕ сӕ фидӕны бӕллицтӕм цардамондмӕ тырныдтой ӕмзондӕй ӕмӕ сын бантыст сӕ царды фидар бындур саразын. Хуыцау сын цы ртӕ хъӕбулы балӕвар кодта, уыдон сын ноджы сӕ цард фенгомдӕр кодтой. Ӕмӕ ныййарджытӕ дзӕнӕты бадӕт. Уӕд уыцы дуджы ничи хъуыды кодта, цӕвиттон, бинонтӕ скӕной кӕнӕ куыддӕр иуылдӕр нӕ хъус дардтам дарддӕр, сыбауджыстӕн адӕм, нӕ райгуырӕн бӕстӕ, фӕлӕ дӕвӕддӕр уыдон тыхсын кодтой ниорджытӕ, уымӕ ацы рӕстӕг афтӕ уым йӕ нӕ зонӕм, адӕймагы сорт кӕд фӕуджен, уый. Мӕ бинонтӕ кӕн афон у, бинонтӕ скӕн, ӕмӕ стӕй уӕд дарддӕр сорд йӕхӕдӕг йӕхионӕн кӕнджени. Мӕ мӕласты мӕ сӕзоз ссыди, бинонтӕ афтӕмӕй скодтон, ӕмӕ хъомыл кӕнын ирӕндӕсы ӕртӕ сывӕллоны, чызг мӕ дыууӕ лӕппу. Абон мын уже дедушка дӕр дӕн, иу иннӕ. Мӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕ адӕмы хсӕн бинонтӕй дӕр бинонты хсӕн. Уымӕн ӕмӕ ме мгӕрттӕн дӕр бирӕтӕ, алкӕмӕн дӕр бинонтӕ, хӕларзинад, сӕсторзондзинад мӕнӕ эд куыд фӕзӕгъӕм бойдӕ, нӕ бинонтӕй сорд нӕй. Адӕймагӕн йӕ сорды иул вазыгджындӕр мӕ иул сӕйрагдӕр у бинонтӕ скӕнын. Адӕймаг йӕхи тыххӕй хъуамӕ ма сӕра. Хъуамӕ сӕрай кӕйдӕр тыххӕй, хъуамӕ кӕстӕр схъомыл кӕнай, хъуамӕ дын уа де мгӕрттӕн дӕр бинонтӕ мӕ уыдонимӕ хъуамӕ хӕларзинад агурай ӕмӕ афтӕмӕй хъомыл кӕнай кӕстӕртӕ. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй, ӕндӕр ныр ӕртӕ сывӕллон, ну кӕстӕртӕ нырма лӕппутӕ нырма бинонтӕ нӕ, фӕлӕ сын ӕз дӕр мӕнӕ мӕн куыд тыхсын кодтой мӕ ныййарджытӕ, ну кӕстӕр ма хен асиасфӕд кӕны Мӕскуыйы ахуыр, дыууын азы йыл сӕвӕндӕр ӕрмонӕссӕ, фӕлӕ астӕуккаг чи у лӕппу, мӕн журын астмӕ ссӕдз афон у бинонтӕ скӕнын. Афтӕ куы нымайӕм мӕ иуӕй афтӕ нымайын чызгӕнгтӕ ерын бинонтӕ скӕнджын мӕ мын куыст нӕй. Сывӕллон фӕзынджын ме сӕмӕй дорджынӕн кӕнӕ куыддӕр. Уый дӕр джиз кӕй зӕгъын хъӕуы, фӕлӕ уӕд афтӕ ничи хъуыды кодта. Ерын мын куыст нӕй. Ӕз дын куы зӕгъын парламенты, уӕд мыз ничи исто. Мӕнӕ кӕм куыстон мидхъуыддӕгты органты, уым йӕ райдианы мызд уыди тынг, тынг, тынг гыццыл мызд. Ӕмӕ иу дӕр нӕ райстам мӕйгӕйттӕ, мӕй спор, мӕй уымӕ мӕ уыди. Фӕлӕ, фӕлӕ стонгӕй ничи амарди. Афтӕ куы бадай, мӕ куы ӕнхъӕлмӕ кӕсой, уӕд дын тӕбӕгъыл куыст ничи бахӕсси ӕмӕ дын амал дӕр ничи скӕнджын. Мӕ уый тыххӕй бинонтӕ уӕд не скӕнджӕн никуы. Бинонтӕ скӕн ӕмӕ стӕй йӕхӕдӕг розмӕ розенгард кӕнджын мӕгуырджын ӕсыдӕр. Фӕлӕ афтӕ ӕфсон кӕной куыст мын нӕй ӕмӕ уый тыххӕй бинонтӕ нӕ кӕнын, уый у мӕнгӕфсон. Советон Цӕдисы ныппырхы фӕдыл зындзинӕдтӕ туджы фӕндӕгтӕм ӕркодтой бирӕ нацитӕ, уыцы нымӕцы Хуссар Иры дӕр. Сыхӕгтӕй нӕ амонд никуы уыд, фашистон Гуырдзыстон бавнӕлдта ног геноцидмӕ. Иры хъӕбатыр фӕсивӕд цы фӕндӕгтыл слӕууыдысты, уыдон дардыл дзуринаг сты. Бамбӕрстой, фыдбылызы дуг кӕй ралӕууыд, ӕмӕ райдыдта сӕ уӕззау фӕндаг хӕдбардзинадмӕ. Тарзан уыцы фӕндӕгтыл рацыд йӕ райдауӕнӕй суанг йӕ кӕронмӕ. Стыр хайбавӕрд бахаста нӕ хӕдбардзинад нӕ къухты бафтауыны хъуыддаджы. Иууыл ахъаззагдӕр ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдӕр куыстыл ӕз банымайджынӕн, мӕнӕ нӕ хӕдбарзинады тыххӕй цы куыст бакодтам, мӕнӕ хӕусы фыццаг фӕсидтӕй сыппӕрӕм фӕсидтмӕ хӕусы куыст. Ӕз дын куы зӕгъын, афӕзы мидӕг цыппар фондз хатт кӕнӕ фылдӕр хатт хъуымасӕй Мӕскуымӕ кӕнӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр субъектмӕ мӕ сын уым сӕ хицауадӕй сӕ къухдарӕгадӕй курай, цӕмӕй дӕ уыдон кӕмдӕр дӕ фарс фӕлӕууой мӕ Паддзахадон Думӕмӕ, Совет Федерацимӕ ныффыссой Хуссар Ирыстон банымайын хъӕуы йӕ хӕдбардзинад, йӕ паддзахаддзинад. Уӕд хӕуыскуыст уыди ӕппынӕдзух. Ӕмӕ иуыл йӕ кӕронбӕттӕн уыди 2000 стӕм азы стӕм августӕй доны ӕхсӕзӕм августмӕ, дыууӕ цыппӕрӕм августмӕ сас рацыди, дыууӕ къуыри. Мӕнӕм сидынц мӕ уӕд Гасситы Знауырӕн йӕ хӕдзар, йӕ фатер басыгъди. Ӕмӕ йӕ скодтаиккам йӕ псулӕ ӕндӕрӕй, хорз ма йӕ документтӕ, йӕ паспортмӕ цыдӕртӕ райвӕрстысты йӕ джиппы иумӕ, фӕлӕ йын псул дӕр басыгъдысты, йын иуылдӕр цыдӕриддӕр ӕмӕ ди йӕ мӕгуыр кӕй фӕтымбыл кодта, хӕусы хсайы муртӕ дӕр ӕм басыгъдысты. Мӕ сӕм ӕсыдаиккам, уый дӕр нӕ уыди. Сӕвӕндомджы хъӕуыныз ошудом дӕхӕдӕг уыма ирын фыццаг хотнӕ сӕсмодом нӕ афтӕ загътой, ходом йӕхӕдӕг у. Медӕй куыддӕр слозанкурд кодтам, бацыдыстӕм Ӕмӕ нӕ фыццаг бакодтой Федерацийы Советмӕ, уӕд уыди Миронов Сергей сӕрдар. Уым йӕ ныхасы рацыди ӕмӕ жюри сенатортӕм. Мӕнӕ, дам, се фарстай тыххӕй фӕсидтыстӕм, уый, дам, у, ӕз, дам, хъуамӕ президенты раз фарста сывӕрон сымах фӕрсы, цӕмӕй, дам, Хуссар Ирыстонӕн йӕ хӕдбардзинад банымайӕм. Уымӕн ӕмӕ, дам, ӕгӕр фӕфӕстиат кодтам. Раздӕр, дам, ӕй куы банымадтой, уӕд сын чи зоны, ахӕм бӕллӕхтӕ дӕр не рцыдаиккой. Мӕ, дам, ерын фӕстиат кӕнӕн нал и. Мӕ, дам, кӕд исчи у сыкъуыдыйы ныхмӕ, уый уӕд, дам, ӕй курӕг дӕ, мӕ, дам, мӕнӕ хастӕккӕ. Сыстӕтмӕ асӕвӕд залӕй, адам мах дарддӕр нӕ куыст кӕнӕм. Мӕ ничи сыстади, мӕ ничи ацыди. Ныхас кодта, кӕзӕнӕ хъӕум Гасситы Знауыр дӕр йӕ ныхас загъта, ӕмӕ йӕ сӕвӕрдтой къӕлӕсыппӕрстыл. Ӕмӕ акъӕлӕс кодтой иумиагӕй, кӕй фӕлӕуджысты, нӕ фарсмӕ кӕй курджысты, Уӕрӕсейы Федерацийы президент уӕд Медведев уыди. Медведевӕй сӕмӕй уый банымайа Хуссар Ирыстоны ну абхазӕгты фарста хицӕнӕй лӕууыди Хуссар Ирыстонӕн йӕ хӕдбардзинад. Комкоммӕ эфиры рацыди уӕд Медведев Дмитрий Анатольевич ӕмӕ комкоммӕ раныхас кодта. Бындур ын сывӕрдта йӕ хъуыдыйӕн ӕмӕ банымадта Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Абхазы республикӕты паддзахаддзинад, хӕдбардзинад. Тарзанӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры царды мӕ куысты.